Улууспут киинигэр Манчаары кулууп тииҥинээн-тааҥынаан үлэлиирэ. Улахан мунньах, тэрээһин барыта онно ааһара. Киинэ көрдөрөөччү Ньукулай биир күн бэркэ санааҕа ылларбыт көрүҥнээх олорон, «Аны хаһан көрсүөхпүтүй? Көрдөһөр да күтүөннээх» диэн кулуубун көтүрэр үлэ саҕаламмытын эппитэ. Кулуубун олох көтүттэрбэт. Киһи күлүгэ кэлэн көтүрэ сылдьар уолаттары хаста да ыскайдаата диэн чып кистэлэҥинэн тыл ыһыктыбыта. Биирдэ киинэтин холбуу быстыбытын көрдөөн булан өрөмүөннүү олорбут. Ол олордоҕуна киһи атаҕын тыаһа хааман кэлэн кини хоһун таһыгар тохтообут. Бээ, бу киһи тоҕо киирбэт баҕайытай диэн аанын аһан көрбүтэ ким да суох эбит. Кини көрүүтэ-билиитэ итинтэн саҕаламмыт. Үлэһиттэр дьиэлэригэр оҥостон, эһэн, эрбэтэн көрөн-харайан аҕалбыт тэриллэрэ кулуубу эрбэтээри гыннахтарын аайы умуллан, араастаан моһуоктаабытынан барбыт. Оччотооҕу улуус баһылыга «Үлэҕитин тартыгыт, уһаттыгыт, атын бырайыак тутуллуохтааҕын харгыстан сылдьаҕыт» диэн кыыһыран кыйахайбыта ырааппыт. Этэн-тыынан үлэлэтэ сатыыллар эбит да, кыра сэп-сэбиргэл олох истибэт буолан хаалар эбит. Ол иһин айаҕалыы сатаан, оҕонньорго алҕаттаран, уоту аһатан хайаан, улахан сэбинэн тоҕута сынньан алдьаттарбыттара. Онтулара да моһуоктанан, тохтоон хаала-хаала кулууба алдьаппыт этэ. Дьиэ икки этээстэҕэ. Ол дьиэни көтүрүүгэ кыттыспыт дьон бары өлбүттэрэ. Мин сиэним быарын эмискэ сиэтэн өлбүтэ. Оннооҕор улууспут баһылыга уһаабатаҕа, тулуйбатаҕа, дьиҥэр доруобай киһи этэ. Үлэтин үгэнигэр сылдьара. Таһыттан көрдөххө, ханан да ыарыы сыстыбатах дьүһүннээҕэ. Уонча эр бэрдэ көтүрүүгэ үлэлээбиттэрэ. Бары эрдэ бараахтаабыттара хомолтолоох. Улахан тутууну ити курдук халы-мааргы туттан көтүрэр сэттээх буолар эбит. Сэбиэскэй саҕана тугу да итэҕэйбэт кэм балаахсыныгар оҕустаран хаарын уолаттар умсубуттара. Элбэх киһи мустан киирбит-тахсыбыт дьиэтэ кута-сүрэ кытаанах буолар эбит. Сиэрин-туомун тутуспатахха, ыарахана ханна барый? Манчаары Баһылай норуоппут киэн туттар киһитэ диэн аатын кулуупка иҥэрдэхтэрэ буолуо. Ол эрээри Манчаары дойдутугар сыылкаттан кэлэригэр ороспуой диэн сүгүн олордубатахтар. Ити эҥээр улуустар дойдутугар тахсарын саҕана кыйдаабыттар. Хата, ол кэмҥэ туох эрэ тэрээһиҥҥэ Ньурба кулубата тиийэ сылдьан, ол тылы-өһү истэн, мин илдьэ барыам, кырдьаҕаһы, Манчаары Баһылай миэхэ биэриҥ диэн тыл эппитигэр, саатар эрэ ылан бар дэспиттэр үһү. Кулууп сууллаатын кытта улуус баһылыга кута-сүрэ тостубута биллибитэ. Абааһыта элэ да кэлэн биллибит буоллаҕына, киһи соһуйбат. Аньыыны оҥорбут киһиэхэ олох арахсыбат буолан хаалар идэлээх дииллэр. Сырсыбыт буоллаҕына, мөлтөх киһи кута уйбат. Онон сэгэттэйдэри тугу эмэ урукку тутууну эҥин көтүрүөх иннинэ уһуну-киэҥи толкуйдуохха баара. Сорох тутууну алдьатыы көтүрүү, олорор мутугу кэрдии тэҥэ буоларын олох умнуо суохтаахпыт.